Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Ko e Vunivalu, ka ko ʻImanuela ia ʻiate kitautolu. Fakatapu ki he fānau pea mo e makapuna houʻeiki, pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pea mo e haʻa fakaʻalunga ʻo Tonga. Ko e sola mo e vūlangi, ka talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, pea puipui ange hē pea mo houʻeiki. Ka tā ke u puka e faingamālie ko eni ke fakafofonga atu e talitali lelei, ʻa e talitali loto māfana, ki he laumālie hono kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he ako Tohi Tapu ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua mai hotau ʻEiki. Fakatauange pē muʻa ke hifo e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻo ne fale ʻi hotau loto. Ko e hā e folofola ʻoku ʻamanaki ke fai hono vahevahe he houa ni, ʻe kaungā kau ia ʻi hono fakaloloto ʻeta ʻilo, fakamaama ʻeta fakakaukau, he pilikimi ʻoku ta fai, pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻIkai te u fie tukuange e faingamālie ko eni, taʻeʻaonga e talitali lelei ki he ongo tautehina, ka ko e pani ʻa e ʻEiki. ʻOku fakamāfana, pea fakafiefia ʻa e ngāue, pea lava ke fekolosiʻaki hotau hala, pea ke tau kaungā kau fakataha he houa ni. ʻOfa lahi atu ki he ongo tamai ko eni. Pea ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu, ʻe malama mai e nāunau ʻo e ʻOtua, ʻo ne fakamaama ʻa kimoua, pea ne huluhulu ʻa kimoua ʻi he ʻamanaki ke tau vahevahe ʻa ʻene folofola. Pea ko e fakaʻamu ia, ko e hā e meʻa te tau vahevahe, ʻe hoko ke fakamaama kitautolu, kae fakafounga pē he tataki ʻa e Laumālie. Fakatauange pē muʻa ke hoko e vahevahe te tau fai, ko e ako ia kiate kitautolu hono kātoa. Kimuʻa pē muʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, fakaafe ke tau kaungā kau fakataha ʻi he lotu. Pea u fakaafe e tangataʻeiki faifekau, Samson Lolo, ke taki muʻa ʻi he lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfio. Lēsoni te mau ako pea mei hoʻo folofola ʻEiki, tuku pē koe ke ke fai hono tataki. Fakalea kimautolu he efiafi ni. Tali ʻemau lotu ʻEiki, fakamolemole ʻemau tōnounou, mau kole kotoa eni he huafa pē ho ʻAlo, ʻa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau he lotu lelei, kuo fai hono kamataʻia kitautolu he ako folofola ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Tau hoko mai foki he lēsoni e uike ni, ko e lēsoni 11 foki e uike ni. Ka mo hono kaveinga ʻoku pehē, ko e fepaki ʻoku tuʻunuku mai. Ko e fepaki ʻoku tuʻunuku mai. Veesi tefito e lēsoni e uike ni, he tohi ko ia ʻa Sione vahe 17, veesi hono 17 ʻoku pehē, fakatapui ʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola, ko e moʻoni ia. Talateu mālie ʻo e lēsoni ko ia ʻo e uike ni. ʻOku ʻi ai e felāveʻi e kiʻi meʻangāue fakafaitoʻo foʻou ʻoku ui ko e biochip, pe ko e VeriChip. Meimei lahi tatau pē ia pea mo e kiʻi tengaʻi laise. Pea ko e kiʻi meʻangāue ko eni, malava ke fakahū ia ki loto ki he sino ʻo e tokotaha ko ē ʻoku fokoutua. Pea ʻi loto he kiʻi foʻi chip ko eni, ʻoku ʻosi ʻi loto e ngaahi hisitōlia fakafaitoʻo ia ki he tokotaha ko ē ʻoku fokoutua. Pea malava pē ke ʻalu hake scanner, ʻo ne lava pick up e ngaahi meʻa ko ia. Pea ko e fakakaukau ia ʻa e Kalisitiane ʻe niʻihi, ngalingali ko hono fakahūhū, fakapulipuli mai eni, ke fakamālohiʻi e fika ʻo e manu fekai. Fakakaukau ʻe niʻihi ko e ngaahi laine palāleli ʻoku ʻasi fakafika, pe ko e pākouti ʻoku ʻasi tuʻa he takafi ko ia ʻo e kapa meʻakai ko ē ʻoku tau fakatau pea mei he sōpingi. Fakakaukau ʻe niʻihi ia ko e ngaahi fika fakapulipuli ʻoku ʻi he laʻi paʻanga, pea ʻi he laʻi paʻanga ko ia ʻoku tānaki, ko e fakakaukau ʻoku tānaki e ngaahi fika ko ia ʻo maʻu ai e 666. ʻI ai e ngaahi fakakaukau ʻe niʻihi, ʻo ko e sōsaieti ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi fakaʻilonga fakapulipuli ki heʻenau fetuʻutaki. Ka ko e lēsoni ʻo e uike ni, pea mo e taumuʻa ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ke ne hanga fakahā ʻa e fepaki ʻoku tuʻunuku ke hoko mai. Pea ʻoku fakataumuʻa ia fekauʻaki ia pea mo e hū, pe ko e lotu. ʻE poleʻi lahi ʻe Sētane ia e fakakaukau ko eni. He te ne hanga ʻo poleʻi e mafai pule ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo ʻene fono. Pea ʻe hoko e Sāpate heni, ko e uho ia ʻo e pole ko eni ʻa e tēvolo pe ko Sētane. Ke ne hanga fai hono fakakuihi, ʻo aʻu ke ne hanga ʻo fakaʻaiʻai, pea ne hanga ʻo fakakounaʻi, fakamālohiʻi, ʻo aʻu e fakakaukau ke fai e fepaki ʻi he ngaahi lotu, fekauʻaki pea mo e ʻaho ʻoku tonu, pea mo e ʻaho ʻoku hala. Ka ʻoku mālie e fakakaukau ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, he ʻoku ne ʻomai e fakakaukau, ʻoku ʻi ai e mālohi ʻia Sīsū tokotaha pē. ʻIa Sīsū te ne hanga ʻo tokoniʻi kitaua. ʻe tākaua pea mo kitaua he taimi ʻo e fepaki fakaʻosi ko eni ʻi he māmani. Ko e fakaloloto ʻo e lēsoni, ʻe hanga he ongo tangata ʻo ʻomai. Ka tuku ke tau hoko atu ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e lēsoni, ko e ʻaho Sanitei. Kaveinga e ʻaho Sanitei ʻoku pehē, fepaki fakaʻosi ʻi he tohi ʻa Fakahā. Kātaki pē muʻa Faifekau Samisoni Lolo ka ke talanoa mai ange ki he fepaki ʻi he vahaʻa ʻo e lelei mo e kovi. Mālō ʻaupito Melino. Pea ʻoku ʻomai foki eni he tohi ko ia Fakahā vahe 14 veesi 6 mo e 7, Fakahā vahe 14 veesi 9, Fakahā vahe 4 veesi 11. Te u lau atu e Fakahā vahe 14 veesi 6 mo e 7. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku kuna he loto langi, ʻoku ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malanga kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai, ʻo ne pehē ʻaki e leʻo lahi, manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia, he kuo hokosia e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Pea hū, pe ko e lotu, kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e māmani, pea mo e tahi, mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai. ʻE lave foki he talateu ki heʻetau veesi tefito. Fakatapui ʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni, singular. Ko hoʻo folofola ko e moʻoni, singular pē. Taha pē. Pea ʻoku ʻomai heni, ko e tohi Fakahā, meʻapango pē ko e tau ko eni vahaʻa lelei mo e kovi naʻe kamata pē mei langi. Pea tau ʻilo tautolu e talanoa ko ia, pea kapusi e fai e tēvolo, pea ko e fuʻu ngata mo ʻene fanga kiʻi kau ʻāngelo. Ka ko e tohi Fakahā, ko e fepaki ko eni, ʻoku ʻikai ke lava fakamavaeʻi ʻa e lotu ia mei he fakatupu, mei he Creator. ʻAi leva, hoko leva e Sāpate, ko e fakamanatu taʻengata ia ʻa e ʻOtua, pe ko e fakaʻilonga taʻengata ia ʻa e ʻOtua ki he tangata, hono makeheʻanga, pea mei he toenga ko ē fakatupu. He ko e fepaki ko ē ʻa Kalaisi mo Sētane naʻe kamata ia ʻi hēvani. Pea ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai e tohi ʻa Fakahā, ʻe toe fakautuutu ʻa e fepaki ʻi he lotu. He ko e fakaʻilonga ʻoku tau talanoa pē ki ai ki he fakaʻilonga manu fekai mo e hā. Ko e lotu. Ko e uho ia ko eni, ko e lotu. Pea ʻi he ʻalu ia ke toe ki he tumutumu, ko e lotu. Pea mo e fekau ko ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuluaki pōpoaki, ko e ʻuluaki ʻāngelo ʻe toko tolu. Ko e ongoongolelei taʻengata ʻo Sīsū Kalaisi, pekia ʻa Sīsū, toetuʻu, hāʻele ki he langi mo ʻene toe foki mai, ko ia ko e fakamoʻui. Ke malanga ʻaki ia ki māmani kotoa pē. Pea ko e fakalea, ko e ui kinautolu he tohi Fakahā, ke tau foki ʻo lotu ki he ʻOtua fakatupu. He ko e taumuʻa ko ē ʻa e tēvolo, ʻuluaki ke ne hanga ʻo kākaaʻi, pea ke hanga ʻo fakaʻauha. Ko e ʻuluaki ʻāngelo, ko e ʻāngelo ko ia ko ē hono tolu he veesi ko ia hono 9. Pea naʻe muimui ʻiate kinaua hono tolu e ʻāngelo ʻo ne pehē ʻaki e leʻo lahi, kapau ʻe hū ʻe ha taha ki he manu fekai mo hono fakatātā, pea maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻi hono foʻi laʻe pe hono nima. Fakatokangaʻi ange, ko e fakaʻilonga e manu fekai ia is all about worship. Te ke maʻu ia he lotu, pea ko e ʻīsiu ko eni ʻe toe lalahi, pea toe fakamanavahē ange ai. ʻA ia ʻoku talanoa ko ē ʻetau lēsoni ko ē ʻi he uike ni. Ka ʻoku ʻomai, ko e fehuʻi, ko e hā ʻa e tuʻunga pe ko e makatuʻunga e lotu. ʻOku ʻomi e tohi ko ia Fakahā vahe 4 veesi 11. ʻOku taau mo koe ʻe ʻEiki, taha pē, ke ke maʻu ʻa e fakaʻapaʻapa mo e ongoongolelei mo e māfimafi, he kuo ke fakatupu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea naʻe ngaohi ia pea ʻoku ke ʻi ai ni ia ʻi ho finangalo pē koe ki ai. Ko e makatuʻunga eni ʻo e lotu moʻoni ʻoku fakatefito ia ki he lotu ki he fakatupu. Pea ʻoku hoko hono Sāpate ko e fakaʻilonga ia, fakaʻilonga taʻengata ia. Ko e lotu ki he fakatupu, pea mo e lotu leva ki he manu fekai pea mo hono fakaʻilonga. ʻA ia ko e ʻaho ʻo e fakatupu ko ʻene hanga fakaʻilonga ia ke fakamavaheʻi ʻaki ʻene fakatupu. ʻA ia ko ē ko hono Sāpate. ʻA ia leva ko eni, pe ko eni tau, pe ko eni fepaki lahi. Ko e fepaki ia ʻi he lotu. Ko hai te ke lotu ki ai? Te ke talangofua ki he fakatupu, ʻOtua naʻa ne fakatupu. Talanoa foki e tohi ko ia, ʻEfesō vahe 3 veesi 9, naʻe hanga ʻe Sīsū, ko Sīsū Kalaisi talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻA ia naʻa ne fakatupu e meʻa kotoa pē. He ko e meʻa ʻita e tēvolo kia Sīsū, ko Sīsū naʻa ne fai e fakatupu. ʻIkai ke kau ia he fakatupu, ʻikai ke ne lava ia. Pea ʻoku ne fakaʻamu ke ne maʻu ʻe ia e foʻi ngeia ko ia ke fai e lotu ki ai. ʻIo, ʻi ai hono fakaʻilonga, ʻi ai hono Sāpate. ʻOku ʻi ai leva pea mo e Sāpate ʻo e ʻOtua ko hono fakaʻilonga. Manatuʻi, ko e kākā e tēvolo, pe ko ʻene counterfeit, ʻoku ne counterfeit ʻa e meʻa moʻoni. ʻOku ʻi ai e Sāpate ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai leva pea mo e Sāpate. Ka ko e lotu, ko e fepaki ko eni, ko e lotu. Mālō ʻaupito, Melino. Mālie lahi, mālie lahi ʻaupito e fakakaukau. Kātaki pē muʻa Tufunga. Ka ke talanoa mai ange ki he fakakaukau ko eni. ʻA e hū pe ko e lotu kia Sihova, pea mo e hū mo e lotu ki he manu fekai. Mālō ʻaupito ʻe Melino, maʻu e faingamālie. Pea Hangē ko e meʻa ʻoku fakamaʻalaʻala he faifekau, ʻi he fepaki, ko e meʻa mālie he lēsoni foʻou, talamai he lēsoni ko e fepaki pea ʻosi. ʻA ia ko e fepaki ko ē he lelei mo e kovi ʻoku talu eni ʻetau fehangahangai mai mo ia. Ka ʻoku talamai ko e fepaki fakaʻosi eni, ko e meʻa eni ia ʻe toki hoko mai. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe hanga he faifekau ʻo fakamaʻalaʻala mai, ko e fepaki ia ko eni ʻe makatuʻunga ia ʻi heʻetau lotu pe ko e worship. Hangē ko e ʻaho ko eni pē ko e Sāpate. Ka ʻoku mahuʻinga foki e talanoa ko ē ki he Sāpate, koeʻuhi ko e Sāpate, ʻi he ʻaho ko hono fitu naʻe meʻa mahuʻinga ʻuhinga naʻe fakamanatu ko e kakato ia ko e fakatupu. Ka taimi ko ē ʻi he ngāue ko ē ʻa Sīsū, ko e foʻi meʻa mahuʻinga ʻe ua ʻoku hanga he ʻaho ko hono fitu ʻo fakahā mai ko ē kiate kitautolu ko e ʻaho ko hono fakamanatu e fakakakato pe naʻe haohaoa ʻa e fakatupu naʻe fai ʻe he ʻOtua. Pea taimi ko ē naʻe pekia ai ko ē ʻa Sīsū, naʻe mālōlō ʻa Sīsū ʻi faʻitoka ko e kakato ia ʻa ʻene ngāue fakamoʻui pe ko e redemption ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e ʻaho ia ko ē ʻoku mahuʻinga. ʻA ia ʻoku talanoa ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai e faifekau. ʻA ia ko e fepaki ko eni ʻe fekauʻaki ia pea mo e lotu pea mo e hū kae tautautefito ki he ʻaho ko ia ʻoku tau lotu ai mo hū ki he ʻOtua. ʻO hangē ko e fakakaukau naʻe hanga he faifekau ʻo ʻomi. ʻOku ʻi ai e ʻaho ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai pea mo e ʻaho ʻo e manu fekai pe ko e ʻaho ʻo e tēvolo. Ko e ngaahi veesi ko ē naʻe ʻomai ʻi he ʻaho ko eni ko e tohi ko e Fakahā vahe 12 veesi 17, vahe 14 veesi 12, tuku pē muʻa ke hanga ʻo lau atu ke fakaofiofi ki ai e tali ʻo e fehuʻi ko eni. Pea naʻe ʻita e fuʻu ngata ki he fefine ʻo ne ʻalu ke tauʻi hono toe ʻo hono hako, ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea maʻu mo e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Vahe 14 veesi 12 ʻoku pehē, ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Ko e meʻa pē ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai ki heni, ko e fuʻu ngata pe ko e tēvolo, ko ʻene tāketi, pe ko e kakai ko eni ko e fepaki ia ko eni ʻe fehangahangai ia mo e kakai ko ē ʻoku nau fai ki he fekau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e fepaki ko eni ʻe fehangahangai pē ia mo kinautolu ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA kinautolu ʻoku nau maʻu e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe pehē ʻe he kau commentator fakakaukau mei pehē ko e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku pehē ko hoʻo ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e hā e meʻa ʻoku ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻia Sīsū Kalaisi? Ko ʻeta haʻu ki he lotu, ko e hā e meʻa ʻoku ta hanga ʻo ʻiloʻi? ʻA ia ko ʻeta personal relationship mo Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻia Sīsū Kalaisi? Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga he ko e faʻahinga vāofi ko ē, pe ko e feohi ko ē ʻia kita mo ʻete ʻiloʻi ko ē ʻa Sīsū, e ngāue ʻoku ne fai ki heʻete moʻui, ʻoku makatuʻunga ai ʻete tui mo ʻete falala mo ʻete fai e fekau ko ia, pe ko ʻete tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻene pehē, ko e niʻihi eni ʻoku talamai ʻe fehangahangai pea mo e fuʻu ngata ko ē. ʻA ia ko e taimi ko eni te tau pehē, heʻikai ke fakasiasi, heʻikai ke, ka ʻe makatuʻunga ia ʻia kinautolu ʻoku nau hanga ʻo tauhi ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. ʻI he veesi ko ē, vahe 14 veesi 12 ʻoku ne pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e kakai ko ē te nau kātaki, ko kinautolu ʻoku nau fai e fekau ʻa e ʻOtua mo tui kia Sīsū. ʻA ia ko e tui ko ē kia Sīsū, kuo pau pē ke tau kātaki, pea kuo pau ke tau fai ʻo muimui ki he fekau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi tolu ko eni, kiate au ia ko e fakaʻilonga ia e kakai ʻe hanga he fuʻu ngata ʻo ʻahiʻahiʻi pe ʻe fepaki pē mo e faingataʻa ko eni ʻoku hanga pē ʻa eni ʻoku talanoa ki ai. Ko kinautolu eni ia ʻoku nau tuʻu fakafepaki ki he fuʻu ngata. ʻA ia ko kinautolu ʻoku nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau kātaki, pea ʻikai ngata ai ʻoku nau fai ki he fekau ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ʻomi ke tali ʻaki he tuʻunga ko eni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ʻikai ke pehē ia ko e siasi ko ē, hingoa e siasi ʻoku ta kau ki ai, ʻe makatuʻunga ai ʻeta kau ko eni ko ē ʻi he fepaki ko eni. It's personal ia, ko e ʻuhinga ʻo kapau leva ko ʻeta tui ko ē kia Sīsū Kalaisi, kuo pau pē ke ta kātaki e ngaahi faingataʻa ko eni. Pea ʻeta tui ko ē kia Sīsū Kalaisi, ʻoku hā atu mei tuʻa ʻa ʻeta tauhi ko ia. Pea kuo pau pē ke ʻi ai e fua ʻo ʻeta tauhi ko ia ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi anga pē kiʻi fakalavelave atu he tafaʻaki ko eni ē. Pea kau ʻaki pea mo e mo e taʻu ko eni. Mālō, mālō e tali fakaʻofoʻofa. Mahino e fakakaukau. Tau hoko atu muʻa ki he ʻaho hoko ʻetau lēsoni, ko e ʻaho Mōnite, ʻulu e ʻaho Mōnite ʻoku pehē, ko e tuʻutāmaki ʻoku tuʻunuku mai. Kātaki muʻa Faifekau Samisoni Lolo. Talanoa mai ange ki he siasi ʻo e Fuakava Foʻou, mo ʻenau ngaahi aʻusia, pea mo ha ngaahi lēsoni te tau lava ʻo ako mei ai he ʻaho fakaʻosi. Mālō ʻaupito Leta. Pea fakamāfana ʻetau talanoa ko eni ki he lēsoni pea mo e ngaahi tuʻunga ko eni te tau aʻu ki ai. Ko e ngaahi tuʻunuku eni ʻe hoko. Pea ko e meʻa mālie hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻene folofola ʻo ne talanoa mai ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ko eni ko ē ki he siasi ʻo e Fuakava Foʻou, ē. ʻUhinga ke tau ako pea mei ai, ʻikai ke ngata ai, mo tau teuteu ki he meʻa ʻe toe hoko toe lahi ange ia. Sione 16 veesi 2, ko e meʻa naʻe hoko kiate kinautolu. Te nau kapusi ʻa kimoutolu mei he falelotu, ʻio ʻe hokosia e kuonga ko ia, te ne tāmateʻi ʻa kimoutolu, ʻe mahalo ʻe ia ko ʻene ngāue lelei ki he ʻOtua. 1 Pita vahe 4 veesi 12 mo e 13, kāinga, ʻoua te mou ofo ʻi he ʻahiʻahi vela ʻa ia ʻe ʻahiʻahi ʻaki ʻa kimoutolu, ʻo hangē kuo hoko ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. Kae fiefia ko e meʻa ʻi hoʻomou kau ʻi he ngaahi mamahi ʻa Kalaisi, koeʻuhi ʻo ka fakahā mai hono nāunau, te mou fiefia foki ʻaki ʻa e fiefia ʻoku lahi ʻaupito. Ē? Talanoa 2 Tīmote vahe 3 veesi 12. Ko e ngaahi aʻusia eni ʻa kinautolu. ʻIo pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku loto ke moʻui anga fakaʻotua kia Kalaisi Sīsū, te nau ʻilo ʻa e fakatanga. Mātiu 10 veesi 22, pea ʻe fehiʻanekinaʻi ʻa kimoutolu ʻi he kakai kotoa pē koeʻuhi ko hoku hingoa. Ka ko ia ʻe kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻe moʻui. Ko eni naʻe aʻusia ai ʻe he ʻuluaki siasi, pea ʻoku tau hanganaki atu ʻe toe lahi ange. Pea tau hanga leva ʻo fakakaukau, mahalo pē ko ha palopalema ʻoku tau fakakaukau ki ai. Pe ko e hā e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ai. Pea ʻoku ou tui pē ko e ngaahi lēsoni ʻe toe repeat pē hisitōlia ai. Ka ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ne ʻomi eni ke fakatupulekina ʻetau tui. Ke tau ako pea mei ai. Ē? Kae fiefia, ʻuhinga pē ko ʻetau kau ʻi he ngaahi mamahi ʻo Kalaisi. ʻIkai ke ngata ke fakamālohiʻi ai ʻetau tui, mo tau teuteu ai ki he kahaʻu. Ko e koula haohaoa, ʻoku toki maʻu ia kapau ʻoku haka, mo haka, mo haka. Nautolu ʻoku fakamālohisino, ʻoku nau fakamālohisino, kapau naʻe foki ki he polokalama ko e push up challenge, ē? Ko e mate, ko e ngaahi pole, teuteu ia kitautolu ki ha faingataʻa pe ko ha pole hoko he kahaʻu. Ka ko e lēsoni ʻoku tau ako kitautolu mei he meʻa ko ē naʻe hoko. Naʻa nau talaki pē kinautolu e pōpoaki. Talanoa Ngāue vahe 17 veesi 5 mo e 6, ē? Ko e kakai Siu naʻe ʻikai tui naʻa nau meheka, pea naʻa nau ʻave mo kinautolu e kau siana-pauʻu, pea tānaki ʻa e tokolahi, ʻo nau veuveu ki ʻakolo, pea feʻohofi ki he fale ʻo Sēsoni, ʻo kumi ʻa kinaua ki tuʻa. Pea ʻikai te nau ʻilo ʻa kinaua, naʻa nau toho Sēsoni mo e kāinga ʻe niʻihi ki he kau fakamaau ʻo e kolo, mo nau kalanga, ko kinautolu kuo fulihi ʻa māmani, kuo nau haʻu foki ki heni. Ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako heni? ʻIo, moʻoni ia ke fakatupulaki ʻetau tui. Ka ke tau mātuʻaki talaki e ongoongolelei. Tau femoʻuekina ai. Ko e meʻa naʻe hoko, neongo e fakatanga, ka ko e meʻa ʻe taha naʻa nau femoʻuekina pē kinautolu ai. Paula mo Sailosi ʻi Tesalonaika. Malangaʻi e ongoongolelei. ʻIkai ke ngata ai, akoʻi kinautolu ko ē kuo nau tali e ongoongolelei. Hangē ko eni ʻoku tau fakahoko ko ē ʻi he efiafi ni. Ko hono akoʻi ʻa kinautolu kuo nau tali ko eni ko ē ʻa e ongoongolelei. He ko e fekau lahi ia, ʻo ki māmani ʻo malangaʻi e ongoongolelei. Pea ako kiate kinautolu e meʻa kotoa pē. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai ke tau hanga ʻo ngaohi ha ʻātakai ke tupulaki fakalaumālie. Ko e meʻa naʻe hoko ʻi ʻuluaki siasi Fuakava Foʻou. Ke tupulaki fakalaumālie e fanga sipi. Mo nau tuʻu maʻu ai ʻi he tui. Pea ko ʻene aʻu leva ki he, tau pehē pē ko ʻene aʻu ki he tumutumu, kuo tau maʻu leva ʻa e ʻulungaanga naʻe ʻia Kalaisi. Filipai vahe 2 veesi 5. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto ni, ʻa ia foki naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Ke tau aʻusia mo maʻu e ʻulungaanga ʻo Kalaisi. Naʻa ne fakamasivesivaʻi ia, pea ne ʻai ia he tatau ʻo e tangata. ʻOku ou tui ko e ngaahi lēsoni pē ia ʻoku ʻomi, ke tau ako pē mei ai he faingataʻa. ʻAmanaki ke tau hanganaki atu ki he faingataʻa ʻe hoko mai he kahaʻu. Mālō ʻaupito, Melino. Pou. Kātaki pē muʻa Tufunga. Talanoa mai ange ki he ngaahi fakatanga ʻo e ʻaho ko ia. Mālō ʻaupito, pea fakamālō ki he faifekau he tali mahino ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu he efiafi ni, tuku pē muʻa ke kau atu ki he pōtalanoa he efiafi ni, he fehuʻi ko eni. ʻE fakakaukau ko eni ʻoku ʻomi ʻa e ngaahi tohi ko eni, tohi Fakahā vahe 13 veesi 15, vahe 13 veesi 17, vahe 13 veesi 3, vahe 14 veesi 12. Tuku pē muʻa ke u lau atu ke toʻo mei ai pē e fakakaukau ko e tali ko ē ʻo e fehuʻi ko eni. ʻI he veesi 15 ʻoku pehē, pea naʻe tuku kiate ia ke ne foaki ʻa e moʻui ki he fakatātā ʻo e manu fekai, ke lea ai ʻa e fakatātā ʻo e manu fekai, pea puleʻi. Pea pule ke tāmateʻi ʻa kinautolu ʻe ʻikai te nau hū ki he fakatātā ʻo e manu fekai. Veesi 17, pea ke ʻoua naʻa fakatau mai pe fakatau atu ʻe ha taha, ka ko ia pē kuo ʻi ai ʻa e fakaʻilonga, pe ʻa e hingoa ʻo e manu fekai, pe ko e lau ʻa hono hingoa. ʻI he veesi hono 3, pea ne u mamata naʻe hangē kuo lavea ʻo mate hono foʻi ʻulu ʻe taha, ka naʻe toe moʻui pē hono lavea fakamate. Pea naʻe fakatumutumu ʻa māmani kotoa pē ʻo muimui ʻi he manu fekai. Veesi 12, vahe 14, ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo tui kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻoku talanoa eni, ʻomi eni ʻe he tafaʻaki ʻa e fakatanga ko ē ʻoku hoko kia kinautolu, pea ʻoku talanoa mai eni ia, ʻoku ou tui meʻa naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai ange. Ko e mafai eni, pe ʻoku talanoa fakapatonu eni ki he mafai ko ē naʻe ʻoange ki he ivi, pe ko e ivi fakapuleʻanga ko eni te ne hanga, pe ko e ʻīmisi ia ko ē ʻo e manu fekai. Ko ia te ne fai ko eni hono fakatangaʻi ko eni e kakai pe ko kinautolu ke nau muimui ʻa māmani kotoa pē he manu fekai. Pea kapau te tau fakakaukau ki ai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ʻi māmani te nau talanoa ki he lao ko eni ʻo e Sāpate pe ko e Sunday law, ka ko ʻAmelika lahi pē taha. ʻOku fai ki ai e talanoa, pea ʻoku tuhu eni pe ʻoku talanoa ki ai, ko ʻAmelika te ne hanga ʻo fakamālohiʻi pē ʻa e lao ko eni ko ē ki he Sāpate. Pea ko e taimi ia ko ē ʻe fehangahangai ai ʻa e Kalisitiane pea mo e fakatanga ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ko eni hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e faifekau kimuʻa, ʻi he fehuʻi ko ē kimuʻa. Ko e fepaki ko eni, pe ko e fakatanga ko eni ʻe hoko, ʻe hoko ia ʻo fakatangaʻi ʻa e lotu. Kae tautautefito ʻa e ʻaho ko ia, ko e ʻaho ʻo e ʻOtua te ta tauhi, pe ko e ʻaho ko ia ʻo e tēvolo. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga eni ke ta sio leva ki ai, ka ʻoku talanoa eni, ʻa ia ʻoku ne hanga ia ʻo toe laveʻi mai ʻi he tuʻunga ko eni ʻo e system ko eni ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e pule ʻa e Pope. Koeʻuhi he ʻoku talanoa eni, ʻoku talanoa fakataha pē, ʻoku ne hanga ʻo fakalaveʻi mai eni he hisitōlia, taimi ko ē naʻe puke pōpula ko ē ʻa e Tuʻi Tapu. Pea ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ia ko eni ko ē ʻa e veesi ʻe pehē naʻe ʻi ai hano lavea fakamate. Ka ʻi he kiʻi taimi ko ia, ʻi he taimi ni leva ʻoku toe foki pē, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko eni ko ē ʻa e veesi. Pea kapau leva te nau fakatokangaʻi, ka ʻilonga kuo lavea ha, hūfanga pē he fakatapu ha, tau pehē pē kapau ko ha kulī hūfanga he fakatapu, te te taaʻi ha kulī ʻo lavea. Ka te toe fetaulaki ko ē ke te hanga ʻo fakatokangaʻi ko e foki mai e kulī ko ia ʻi he ʻita lahi. Pea ko e maumau lahi te ne hanga ʻo fai kapau leva he ʻikai ke te matapoto. ʻA ia ko e fakakaukau tatau pē ʻi he faʻahinga mālohi, ʻi he faʻahinga houtamaki lahi ʻe foki mai mui. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni hanga ʻo fakamahino mai leva kiate kitautolu. ʻI he taimi ko eni ko ē te tau fehangahangai ai pea mo e faingataʻa ko eni he ʻikai ke pehē ia ʻe toe haʻu ia ʻo kiʻi fakaoloolo mai. ʻA e faʻahinga faingataʻa ko eni ʻe fehangahangai pea mo e kakai ko eni ʻoku talanoa ki ai vahe 14 veesi 12, ʻa kinautolu ʻoku nau faʻa kātaki, ʻa e kau māʻoniʻoni te nau faʻa kātaki, mo fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa kinautolu ko ē ʻe tui kia Sīsū Kalaisi. ʻE pehē, ʻa e taimi ko ē foki mai ai ko ē ʻa e fakatanga pe ko e fakafepaki ko eni kiate kinautolu, he ʻikai toe haʻu ia ʻo fakaoloolo. Ka ʻi he moʻoni ko e taaʻi pē ki he mate. Ko e anga ia e fakakaukau ko eni pea ʻoku ou tui pē Ka pē ʻoku lava ke mahino ʻa e meʻa ʻoku pau ke fakahoko atu. Mahino, mahino ʻaupito e fakakaukau. Tau hoko mai ki he ʻaho, hoko ʻetau lēsoni, pe ko e Tūsite, kaveinga pe ko e ʻulu e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻilo fakapapau ʻo e manu fekai, konga ʻuluaki. Kātaki muʻa Faifekau Samisoni Lolo, talanoa mai ange ki he kamataʻanga ʻo e manu fekai, pea mo e feituʻu naʻe maʻu ai ʻene mafai. Mālō ʻaupito, ē. Pea ko e lēsoni eni foki ʻoku tau ako ai ki he, tau tuku pē ki he Tohi Tapu ke ne hanga ʻo huluhulu kitautolu mo fakamaama. Fakaʻamu pē ke tokoni mai ki he tali ko eni te u ʻoatu, ngaahi fakakaukau ko eni ki he kamataʻanga ʻo e manu fekai, pea ko hai e manu fekai, ē? Mo e feituʻu naʻa ne maʻu ai ʻene mafai. ʻOku talanoa foki eni he tohi ko ia Fakahā vahe 13, veesi 1 ki he 2, Fakahā vahe 12, veesi 3 ki he 5. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ne u tuʻu ʻi he ʻoneʻone ʻo e tahi, pea u mamata ʻoku ʻalu hake mei he tahi ʻa e manu fekai. Sai, tau tuʻu ai ke tau hanga ʻo fakamahino. Manatuʻi foki ko e tahi ʻi he fakakikite, ʻoku ʻuhinga ai pe ko e vai, ʻoku ʻuhinga ai ki he feituʻu tokolahi, ē? ʻA e tahi. Fakatatau ko ē pea mo e kikite, Fakahā vahe 17 veesi 15. ʻUhinga ia ki he kakai, kakai tokolahi, ngaahi lea, ē? Feituʻu tokolahi. ʻA ia ko eni naʻe ʻalu hake, manatuʻi, naʻe ʻasi hake ko eni. ʻA ia ko e manu fekai leva. Tau ʻosi ʻilo pē ko Sētane, pe ko e talākoni, ko Sētane, Fakahā vahe 12 veesi 9, ko Sētane, ē? ʻA ia ʻoku talanoa ko eni, pea ko e manu fekai, ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela vahe 7 veesi 23, ko e beast ʻoku ʻuhinga ai ki he puleʻanga, ē? Naʻe ʻi ai ʻa e nifo ʻe 10, pea naʻe ʻi hono ngaahi nifo ʻa e pale ʻe 10, pea ʻi hono ngaahi ʻulu ʻa e hingoa ko e Taukaeʻotua, veesi 2. Pea ko e manu fekai ʻa ia ne u mamata ai naʻe tatau mo e lēpati, pea ko hono vaʻe naʻe hangē ko e vaʻe ʻo e pea, pea ko hono ngutu naʻe hangē ko e ngutu ʻo ha laione. Pea naʻe ʻatu ki ai ʻe he fuʻu ngata, pe ko e talākone pe ko Sētane, ʻa ʻene mālohi ʻaʻana, mo hono nofoʻanga, mo e pule lahi. ʻA ia ʻoku tau sio pē eni ko e mafai kotoa pē ʻoku behind ai ko Sētane. Kae tuku muʻa ke tau sio ange pe ko e hā. ʻA ia ko e manu fekai ko eni, manatuʻi ʻe foki tau fakakaukau ki he tohi ko ia Taniela vahe 7. Laione ʻuluaki, ʻa ia ko e ki Pāpilone, pea hoko ai ʻa e pea, ʻa ia ko Mītia pea mo Pēsia, naʻe māʻolunga ʻe taha, ʻi Taniela vahe 7. Pea hoko ai leva ko ē ʻa e lēpati naʻe ʻulu ʻe fā, ʻa ia ko Kalisia, ko e taimi ko ē naʻe holofa e puleʻanga Kalisi, ʻo ʻAlekisānita naʻe takitaha ai ʻene kau kēnolo ko ia ʻe toko fā. Pea hoko ko ē e fuʻu manu naʻe fakailifia pē. Pea naʻe fuʻu meʻatui pea ko e nifo ʻe 10 pea mo e pale ʻe 10. ʻA ia leva ʻoku ʻuhinga leva ʻa e nifo ko eni ia pea ko e mafai, ko e ngaahi puleʻanga. Ē? ʻA ia ko Taniela vahe 7 veesi 24, ko e ngaahi nifo ʻe 10, mei he puleʻanga ni ko e ngaahi tuʻi ia ʻe toko 10 naʻe tupu. Ē? Pea ʻe tupu mo ha taha kimui ʻiate kinautolu ʻe kehe ia mo e ʻuluaki. Ē? ʻA ia ʻoku talanoa ko ē ki he kiʻi nifo siʻisiʻi. Pea tupu hake pea ne taʻaki ia ʻe tolu. Sai, ʻa ia ʻe maʻu pē pea mei he tēvolo, mei he talākone, mei he ngata, ʻa hono fuʻu, ʻa e mālohi ʻaʻana ʻo e manu fekai ko eni, nofoʻanga pea mo e pule. Sai, ʻi he hisitōlia leva, ko e ʻosi ko eni ko ē ʻa e puleʻanga Loma. Pea naʻe ʻikai, manatuʻi foki, pea ʻosi ko ē pea fakamovetevete ki he lolohi vaʻe 10. Holofa Loma ia he haʻu ko ē ʻa e matakali ko ia ko ē ʻa e Pāpeliane. Pea tupu hake leva, fakatokangaʻi ʻoku lau kehe ange. Ē, ʻa ia ko e kātoa eni, ko e laione, ko e pea eni, ko e Taniela vahe 7. ʻA eni ʻoku hā ko eni. ʻAlu hake mei he feituʻu. Kātoa e ngaahi monumanu ʻe fā ko eni naʻa nau ʻalu hake pē mei he feituʻu kakai. Pe ko e ancient world he taimi ko ē, pe ko ʻIulope ia. ʻA ia naʻe ʻi ai ko ē ʻa Pāpilone ko e laione, ʻi ai leva Mītia mo Pēsia ko e pea, ʻi ai leva Kalisi, ʻAlekisānita ia, pea hoko leva ai ʻa e ukamea leva, pe ko Loma ia. Pea ʻosi ʻa Loma, pea hoko leva ai fakamovetevete ko ē ʻa māmani. Pe ko Loma pēkani ia. Pea hili ko ē naʻe kei toe ʻi ai ha puleʻanga ʻe taha. Pea ʻalu hake leva kiʻi foʻi nifo ko eni, pe ko e manu fekai ia ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Fakahā 13. Pea te ne puleʻi ko eni ʻa māmani. Sai, ko e lolotonga e taimi ko eni, ʻoku talanoa ko ē ʻa Fakahā vahe 12 veesi 3. Pea naʻe hā mai mo e meʻa fakaofo ʻe taha ʻi he langi, pea vakai ko e tuʻi, ko e fuʻu ngata lahi naʻe kulokula. ʻA ia naʻe nifo ʻe 10 pea fitu ʻa e pale ʻi hono ngaahi ʻulu. Naʻa ne toho ʻaki hono ikū ʻe tolu ʻo e vahe ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi. Tau ʻilo pē ko e tēvolo, pe ko Sētane, pe ko e talākoni. Naʻe lihi foki naʻa ne toho ʻaki hono ikū, ʻa ia leva ʻoku talanoa leva ʻAisea vahe 9 veesi 15. Ko e iku ʻo e ʻoku talanoa ki ai, ko e palōfita ʻoku ako ʻaki ʻa e loi, ko e iku ia. ʻA ia ko e loi ko ē naʻe fai ʻe he tēvolo ko ē ʻi langi ko ē ne ului ai e vahe 3 he 1. Kapau ko ʻene meʻa naʻe fai ʻi langi ko e loi, ke ne fakaului ai e kau ʻāngelo vahe 3 he 1. Mou pehē ko e hā ʻene ngāue ʻe fai ʻi māmani. ʻIkai ko e loi, mo e kākā. ʻA eni ia ʻoku ne fai. Ka ko e mafai ko ē naʻe maʻu, naʻa ne maʻu ia mei Loma pēkani ko eni. Hangē he fuʻu ngata ki ai. Sai, pea hoko atu leva, pea ne fanauʻi ʻa e tamasiʻi tangata. ʻA ia te ne puleʻi ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻaki e vaʻakau, pea naʻe toʻo hake he tamasiʻi ʻe he ʻOtua pea ki hono nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Ē? ʻA ia naʻe tuʻu leva e fuʻu ngata. Manatuʻi ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū ko e taimi ʻo Loma. Pea ko e tuʻutuʻuni ai pē ʻe he tuʻi Loma ko eni ko Hēlota ke tāmateʻi ʻa e tamasiʻi tangata taʻu 2 kotoa pē. Feinga eni ko ē ke fakaʻauha ʻa Sīsū. Sai. Ko e kōvana Loma pē naʻa ne tuʻutuʻuni ʻe Pailato ke tutuki ʻa Sīsū. Ko e sōtia Loma naʻa ne tutuki ʻa Sīsū ki he kolosi. Ko e sōtia Loma naʻa ne hanga ko ia ʻo leʻohi ko ia ʻa e fonualoto ko eni ʻo Sīsū. ʻA ia ʻoku tau sio leva ki heni, ʻa ia ko e fakaʻilonga ʻuluaki eni. Sai, ʻoku ʻi ai ʻetau lēsoni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ko eni. ʻA ia leva ko e taimi ko ē naʻe ʻosi ko ē ʻa e pule ko eni ko ē ʻa Loma. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia. Holofa ko eni ʻa Loma pēkani. ʻOku ʻi ai e kouti eni mei heʻetau lēsoni. ʻOku ʻasi pē ʻi heʻetau lēsoni, ʻoku hanga ʻo lau atu ʻo Isaac Bakers. By removing the seat of the empire to Constantinople, Constantine made way for the Bishop of Rome to exalt himself above all men upon earth and above the God of the heaven. Ko e tohi eni ko e The Infinite Importance of the Obedience of Faith and of Separation from the World, peesi 16. Naʻe hanga he tokotaha ko eni ko Leroy Edwin Froom ʻo kouti eni he Prophetic Faith of Our Fathers, volume 3, peesi 213. ʻA ia ko hono fetukutuku ko ia ʻa e ʻulu e empire ki Kositanitinopolo, ʻoku fakaʻatā ai ʻe Constantine e hala ki he pīsope ʻo Loma, ke ʻalu hake ʻo māʻolunga ʻi he tangata kotoa pē ʻi he funga ʻo māmani, pea hiliō ʻi he ʻOtua ʻo hēvani. Hiki leva ʻa Constantine, hiki leva ki Byzantine, hanga leva ia ʻo toʻo, liliu e hingoa ki ai ʻo ui pē ko Constantinople, ko Istanbul ʻi he ʻaho ni pe ko Toake ia. ʻO hiki ki ai hono kolomuʻa. Ka ne hanga leva ʻo fakaʻatā ʻo ʻoange e mafai leva ko ē ʻi Loma, ʻo ʻoange ki he pīsope ko ē ʻa Loma. ʻOku ʻi ai mo e tokotaha ko Thomas Hobbes. ʻA ia ʻoku ne ngāueʻaki eni he tohi ko eni ko e Leviathan. New York, Oxford University Press, 1996. ʻEtau lēsoni, peesi 386. According to, fakatatau ki ai, the papacy is no other than the ghost of the deceased Roman Empire, sitting crowned upon the grave thereof. Ko e mafai fakatuʻitapu ʻoku ʻikai ko ha toe taha kehe, ka ko e ʻīmisi loi ʻo e empire Loma kuo mate, kuo ne tangutu fakakalauni ʻi hono funga faʻitoka. ʻA ia ko e hisitōlia eni. ʻA ia ko hai leva e manu fekai, fakatokangaʻi ange ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki heni, ʻoku ʻikai ʻaupito talanoa ʻOtua ki ha individual, ki ha tokotaha person. ʻOku talanoa ko eni ki he mafai, pe ko e faʻunga, faʻunga pule, fakapuleʻanga, fakalotu. He taimi ko eni naʻe fakataha ai e puleʻanga ia pea state and church union. ʻA ia he kuonga ko eni, ʻa ia hili ko ē ʻa Loma pēkani, pea hoko atu leva ai ʻa Loma fakalotu eni. ʻA ia ko e manu fekai eni ʻoku talanoa, pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni. Ko e talanoa eni, ko e taimi ko ē, kuonga ko ē, ko e fakafoʻou e lotu, naʻe tatau pē eni. Pea ko e folofola eni, pea ʻoku hanga leva he hisitōlia ʻo ʻomai. Ko eni e fakaʻilonga ʻuluaki, naʻe talanoa foki ai ʻa e tufunga, naʻe lea taukae ʻOtua, ʻoku ʻuhinga ia, ko ha tangata pē ʻoku ne claim ko e ʻOtua ia. ʻIkai ke ngata ai, ko ha tangata ʻoku ne hanga ʻo fakamolemole ʻa e angahala ko ia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻA ia ʻoku talanoa ko eni ki ai, naʻe talanoa ki ai ʻetau lēsoni. Kae kehe, ʻoku ou tui ko e ʻoku talanoa ki ai, ka ko e ʻomi ko e puleʻanga eni, pe ko e mafai eni naʻa ne maʻu. Ko e mafai ko eni ko e Loma fakalotu ia. ʻOku ou tui ko e te hoko atu ʻanai ange, ka ko e ʻomi pē naʻa ne maʻu hono mafai mei fē, ʻio, ʻoange leva ia ʻe he tēvolo pe ko e fuʻu ngata ki Loma pēkani, pea mei ai leva ʻo ʻalu. Fakatokangaʻi ange ko e tēvolo ʻoku ngāue he mafai fakaetangata. ʻOku maʻu he tangata, ʻo e puleʻanga. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki heni, mole ke mamaʻo tau tāpalasia ha faʻunga. Ha kakai, individual. Fele, tokolahi e kakai lelei ʻi he faʻunga ko eni. Ka ʻoku ʻuhinga eni ki he faʻunga ʻoku ʻikai ʻaupito fakafoʻituitui eni. ʻOku ou tui pē mahalo Melino ʻofa pē ʻoku maama atu e kiʻi fakamatala ko eni. Mahino ʻaupito pea mālō e tali lelei ʻa e fehuʻi. Kātaki pē muʻa Tufunga, talanoa mai ange ki he taukaeʻotua ʻa e manu fekai. Mālō ʻaupito pea Melino e maʻu faingamālie, fakamālō ki he faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e faifekau ʻo fakamaʻalaʻala mahino ʻaupito e tuʻunga ko ia. Ka ko e kiʻi fakakaukau ʻoku ʻomi ko ē ke u talanoa ki ai ko e hā e tuʻunga taukaeʻotua. Pea ʻoku ou tui naʻe kiʻi lave mai pē faifekau ki ai, fakaʻosiʻosi ʻene talanoa. Ko ha tangata ʻoku ne hanga ʻo hiki hake ke tatau mo e ʻOtua. Ka ʻoku mālie e ngaahi fehuʻi, e ngaahi veesi ko eni ʻoku ʻomai ke poupou ʻaki pe ke ʻomai e tali mei ai, vahe 13 veesi ʻuluaki ʻoku pehē, pea ne u tuʻu ʻi he ʻoneʻone ʻo e tahi, pea u mamata ʻoku ʻalu hake mei he tahi ʻa e manu fekai. Naʻe fitu hono ʻulu pea naʻe ʻi ai e nifo ʻe 10. Pea naʻe ʻi hono ngaahi nifo ʻa e pale ʻe 10. Pea ʻi hono ngaahi ʻulu ʻa e hingoa ko Taukaeʻotua. ʻA ia ko e tokotaha ʻi muʻa naʻe talanoa ki ai e faifekau. Ka ʻoku mahuʻinga e veesi ko ē hono ono ke tau fanongo ki ai, pea ne faʻai hono ngutu ʻi he lea taukae ki he ʻOtua ke lauʻikovi hono huafa, mo hono fale fehikitaki, mo kinautolu ʻoku nofo ʻi he langi. Kapau te tau hanga fakatonga ke sio ki he kiʻi foʻi veesi ko eni ʻoku mahuʻinga, he ʻoku ne lava pē ai ke ne hanga fakamatala mai ai e ngaahi ʻulungaanga pe ko e meʻa ko ē ʻoku ne pehē ʻoku taukaeʻotua. ʻA ia, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau, ko ha tangata ʻoku ne hanga hiki hake ke tatau pea mo e ʻOtua. Ko e taukaeʻotua ia. Pe ko e fakalea ko ē he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ne fakasiʻisiʻi huafa e ʻOtua ke tatau pea mo e tangata. Koeʻuhi ko e huafa e ʻOtua, kapau te tau nofo ʻo fakakaukauloto ki he huafa e ʻOtua, ʻoku maʻongoʻonga, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku faufaua ia. ʻA ia ko e huafa, ko e taimi pē ʻoku tau talanoa tautolu ki he huafa ko ia, ko e meʻa pē ʻoku taau mo e huafa ko ia ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō, pea mo kitautolu faʻahinga tangata. Ka ʻo kapau leva ko ha tangata ʻoku ne hanga ia ʻo ʻohake ke tatau pea mo e ʻOtua, ko e taukaeʻotua ia. ʻI he hoko he veesi ʻoku ne pehē mai, ʻoku ke lauʻikoviʻi hono huafa, pea mo hono fale fehikitaki. Ka, ʻi he talanoa ko ē naʻe fai ʻe he faifekau, kapau leva ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku ne hanga ia fakamolemole, naʻe hanga he kau Fālesi mo e kau muimui holo ko ē, e kau lotu he ʻaho ko ē ʻo Sīsū, naʻa nau hanga ʻo muimui holo ʻa Sīsū ke nau hanga ʻo tolongaki ki he maka. Ko ia ko ʻenau pehē ʻi he Luke vahe 5 veesi 21 ʻoku pehē, pea fakakaukau leva ʻa e kau tangata tohi mo e kau Fālesi ʻo nau pehē, ko hai eni ʻoku lea fie ʻOtua? Ko hai te ne faʻa fakamolemole ʻa e angahala ka ko e ʻOtua pē? ʻA ia ko e fakakaukau leva ko eni ki he taukaeʻotua, ko ha tokotaha ia ʻoku ne claim ʻe ia ʻoku ne lava ia ʻo fakamolemole ʻa e angahala. Ko ha tokotaha ia, pea ʻikai ngata ai ʻi he tuʻunga ko eni, ka ko e lauʻikoviʻi ko eni ʻoku fai ki he huafa e ʻOtua pea mo hono fale fehikitaki, ko ha tokotaha, tau ʻiloʻi kotoa pē, ʻi he ngaahi ouau ko ē naʻe ʻuhinga ko ē pe ko e makatuʻunga ko ē fale fehikitaki, ko e ngaahi ouau kotoa naʻe fai ke fakamolemole ai e angahala. Pea naʻe fai kotoa e ngaahi ouau ko ia ʻo tuhu kotoa ki he feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha taha ia, pe ko ha tangata ʻoku ne hanga ia ʻo claim ke ne lava ia ʻo fakamolemole ʻa e angahala ʻa e tangata, ko e meʻa eni ʻoku ʻuhinga ki ai, ko e taukaeʻotua ia. Ka ko e tangata ia ʻoku ne hanga ʻo claim ʻoku tatau pē pea mo e ʻOtua. ʻOku ne claim ʻoku ne lava pē ia ʻo fai mo e ngāue ʻa e ʻOtua, ke fakamolemole ʻa e angahala ko ē ʻa e tangata. Pea ʻikai ke ngata ai, kae pehē foki ʻoku ne hanga fakasiʻisiʻi mo kinautolu, ko ʻene talanoa ko ē mo kinautolu ʻoku nofo ʻi he langi, ko hono ʻuhinga pē ko hono fakasiʻisiʻi, pe ko hono ʻohifo e ʻOtua. ʻA ia ko e tau taukae ki he ʻOtua, ko e tau tuku hifo e ʻOtua ʻi he faʻahinga, ʻi he lea, ʻi he tōʻonga, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. ʻA ia ko e taukaeʻotua pē, ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e fakakaukau ko eni, ʻa e ngāue ko eni ʻa e manu fekai, ko e ʻuhinga ko ʻene fie ʻOtua, ʻo fai e ngaahi ngāue mo e ngaahi tuʻunga ko eni. Fie tatau pē mo e ʻOtua, fie fakamolemoleʻi, pehē ʻoku ne lava fakamolemoleʻi ʻa e hia ʻa e tangata. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tau hanga fakatonga ʻi heni. ʻi he talanoa ko eni ki he fekauʻaki mo e taukae ʻOtua ʻa e manu fekai, ʻoku ne claim kotoa ʻe ia ʻū meʻa ko eni ko ē ʻoku taau pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻiloʻi mahino ʻe tautolu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tokotaha ia. Ka ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku taau mo ia ke ne maʻu e fakafetaʻi, ʻa e fakamālō kotoa kitautolu, ngaahi fakatupu ʻa e ʻOtua. Mālō, ko e kiʻi, ʻi ai pē kiʻi lave atu mo e tali atu ki he fehuʻi ko eni ʻe Melino. Mālō. Mālō lahi, mālō lahi hono tali lelei e fehuʻi. Tau hoko mai eni ki he ʻaho hoko ʻetau lēsoni, ʻo e ʻaho Pulelulu, ʻulu e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ʻilo fakapapau e manu fekai, konga hono ua. Kātaki pē muʻa Faifekau Samisoni Lolo, talanoa mai ange ki he taimi naʻe fakaʻatā ke pule ai ʻa e manu fekai. Sai, mālō ʻaupito Melino. Pea ko e konga foki eni hono ua, tau pehē pē, pea ko e ʻulungaanga, pea ko e faʻahinga meʻa ʻoku ʻilonga ai, pea ko e fakaʻilonga eni ʻo e manu fekai naʻe talanoa ki ai ʻa e tufunga. ʻA ia naʻa ku talanoa foki au, pea hoko atu ia ai ko eni ʻoku ne maʻu mo e ʻulungaanga ko eni ʻoku ne taukae, ko e mafai tatau pē eni. Fakatokangaʻi ange ko e mafai eni ko e faʻunga ʻoku ne maʻu ia naʻa tau sio foki ai ʻe kehe ia pea mei he toenga. ʻUhinga ko e meʻa naʻe kehe ai ko e toenga ngaahi mafai kimuʻa ko e fakapolitikale pē. Ko eni, kehe ia ʻoku ne maʻu e mafai fakalotu, pea maʻu mo e mafai fakapolitikale. ʻA e mafai ko eni, pe ko e papal rule, Loma fakalotu ē. Pea ʻoku ʻomai eni he tohi ko e Fakahā vahe 13 veesi 5. Ko hono ʻulungaanga eni ʻe taha. ʻA e manu fekai pe ko e lotu Loma ē. Pea naʻe foaki kiate ia e ngutu ke lea fielahi mo taukae ki he ʻOtua. Pea naʻe tuku kiate ia ʻa e pule ke fai ʻa e tau ʻi he māhina ʻe 42. Sai. Ko e māhina ko eni ʻe 42 ko eni ʻoku talanoa ki ai e tohi ko ia ʻa Taniela vahe 7 veesi 25, mafai tatau pē eni. ʻA ia leva, naʻe fakaongosia e kakai māʻoniʻoni, pea ne fakakehe ʻa e fono. Pea tuku ki hono nima ke ne pule, ko hono fakalea mahino ia. ʻI he kuonga ʻe ua, ʻi he kuonga, kuonga ʻe ua, pea ua angamālie ʻo e kuonga. Ē? ʻI he māhina faka-Siu ko e ʻaho pē ʻe 30, māhina kotoa pē, māhina ʻe 12. ʻA ia leva ʻoku talanoa eni ko e māhina ʻe 42. ʻA ia ko e 42, māhina ʻe 42 liunga ʻaki e 30, ki he māhina, ko e ʻaho ia ʻe 1260. Sai, ʻi he fakakikite foki eni. Ko e fakakikite foki eni. Pea kapau leva te tau liliu pē tautolu ki he literal, ʻaho ʻe 1260, mahalo ko e taʻu pē ia ʻe tolu. Ē? ʻA ia leva he ʻikai te ne maʻu ʻe ia e foʻi vahaʻa taimi ko eni ko ē ʻoku talanoa ki ai e kikite, ʻa eni ko ē naʻa ne pule ai. Ko e fehuʻi, naʻe pule nai ʻa e mafai ko eni ʻi he foʻi taimi lōloa pehē ni? ʻA ia ʻoku ʻomai leva ʻe Nōmipa vahe 14 veesi 23, ko e ʻaho ʻe taha, ko e taʻu ia ʻe taha he context fakakikite. ʻIsikeli vahe 4 veesi 6. ʻA ia leva ko e ʻaho ʻe taha ki he taʻu ʻe taha. ʻOku talanoa foki ʻa Fakahā vahe 12 veesi 6. Ko e Fakahā vahe 12 pea hoko atu ai ki he Fakahā vahe 13 eni. Ko e lolotonga ko eni e pule ko eni. Pea naʻe hola e fefine. Fefine foki ko e siasi ia. ʻI he Fuakava Foʻou, taipe ki he fefine. He naʻe ʻikai ke hola ha fefine ʻo nofo he toafa. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai, pea naʻe hola e fefine ki he toafa, ʻa ia ʻoku ʻi ai hono potu kuo teu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke nau fafanga ia ʻi ai, ko e ʻaho ʻe 1260. ʻA ia ko e taimi ko eni, kuo hola leva e kiʻi toenga kakai ko ē ʻa e ʻOtua he taimi ʻo e fakatanga ko eni. Naʻa nau hola leva ʻo nofo kinautolu he toafa ʻi ha potu kuo teuteu ʻe he ʻOtua ke fafanga tauhi kinautolu ai, ʻi he ʻaho ʻe 1260 ʻaho. Manatuʻi ka ko e fakakikite ko e taʻu ʻe 1260. Sai. Manatuʻi foki ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Constantinople, fakaʻatā leva ʻe ia ia ko ē ʻa Loma, ʻo ʻoange ko ē ki ai ko ē ki he pīsope ʻo Loma. Manatuʻi foki naʻe hanga ʻe he kiʻi nifo ko eni ʻo toʻo ia ʻe tolu. Ē, Heruli, Vandals mo Ostrogoths. Toki hanga leva ʻe Justinian ʻo fakaʻosi e Ostrogoths ʻi he 536. Pea hanga leva ʻe Justinian ʻi he 538 kātaki. Pea ko eni ʻi he hisitōlia, mei he 538 ki he 1798. Ko e taʻu ia ʻe 1260. Pe ko e māhina ia ʻe 42. Ko e hā e meʻa naʻe hoko heni? Sai, ʻomai eni he hisitōlia. History of the Christian Church, volume 3, peesi 327. ʻA ia ko eni ko e fokotuʻu eni ko e Vigilius ascended the papal chair in 538 AD under the military protection of Belisarius. ʻA ia leva he 538 naʻe kamata ai ko eni e pule ko eni ʻa e mafai ko eni, ne maʻu e mafai fakalotu mo e mafai fakapuleʻanga ko eni fakapolitikale. Naʻa ne puleʻi ʻa māmani ʻoku ʻilonga eni ko e medieval, ko e kuonga eni ʻo e fakapoʻuli eni. 538 AD ki he 1798. Ko e fakaofo ko ē ʻa e folofola pea mo e kikite. He kapau ʻe literal pē ʻa e ʻaho ʻe taha, he ʻikai ko e taʻu pē ʻe tō. Ka ko eni ʻoku talamai ko e vahaʻa taimi eni te ne pule ai māmani kotoa. Ko e hā leva e meʻa naʻe hoko he 1798, Church History, peesi 524. The murder of a Frenchman in Rome in 1798 gave the French an excuse for occupying the Eternal City, putting an end to the papal temporal power. ʻA ia naʻe hanga he fakapoongi ko eni e tokotaha Falanisē ko eni ʻi Loma, tangata Falanisē ko eni ʻi Loma ʻi he 1798, ʻo ʻoange leva ki Falanisē ʻa e ʻuhinga, ko e kalofanga ki hono puleʻi e kolo taʻengata, ʻo ne fakangata ai e mālohi ʻo Pepo, e Tuʻi Tapu ai. Manatuʻi ko e hisitōlia, General Berthier. Ne hanga leva ia, ko ia leva naʻa ne ʻalu. Naʻa ne ʻalu ko eni mei Falanisē ʻo ne ʻalu leva ʻomi leva e popi ko eni. ʻO ne tuku pōpula ia ʻe Falanisē ʻi Valence. ʻO ne mate ai. ʻO ne pekia. Ē? ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ē. Church History, peesi 524. The aged pontiff himself was carried off into exile to Valence. The enemies of the church rejoiced. The last pope, they declared, had reigned. Ē, naʻe ʻave leva e Tuʻi Tapu toulekeleka ki Valence, Falanisē, fiefia e ngaahi fili ʻo e siasi, nau pehē, ko e tuʻi, ko e pope fakaʻosi kuo pule. Ko e hisitōlia ē. ʻA ia naʻa ne pule leva ia, naʻa ne kamata leva mei he 538 AD ki he 1798 AD. Sai, ka naʻe lave fakatufunga ʻanenai, lavea fakamate. Pea toe moʻui ʻa e lavea fakamate ʻa ko eni manu fekai. Sai, he 1929 leva, fakamoʻoni ʻa e talite ko ē ʻi Loma pē pea mo e Vatikano. Ko e hoko pē ia ko e puleʻanga siʻisiʻi taha ia ko ē ʻoku mēmipa he UN. Kehe pē ʻa Loma, kehe pē ʻa ʻĪtali, pea kehe pē pea mo e Vatikano. Toe moʻui hono lavea fakamate. ʻA ia ko eni ʻoku aʻu ki he ʻaho ni. Ko ia pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fakafofonga tokolahi e ngaahi puleʻanga ki ai, ko e fehuʻi. Ko e tokanga ange ʻoku tau talanoa ko eni ko e talanoa ki he mafai. Lau monū mo lau tāpuaki naʻa ku kau atu he kiʻi folau ki Bougainville, he polokalama fakaʻevangeliō. Ko e tokolahi taha naʻe papitaiso ʻi he ouau ko eni ko e kau Katolika. Ko e kakai lelei. Naʻe ʻikai ko ʻenau toki ʻilo pē ʻa Sīsū. Ka naʻa nau ʻilo pē ʻaki e kiʻi maama ko ia. Pea nau haʻu ʻaki pē kiʻi maama ko ia ʻo tali ʻa e pōpoaki pea ko e ongoongolelei. Kae kehe, ʻoku talanoa, ko e taimi ʻoku tau talanoa ki ai, tau talanoa ki he individual. Ka ʻoku tau talanoa ki he faʻunga, ki he mafai ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he tēvolo. Hangē pē ko ʻene meʻangāue ko ia ʻa Hēlota ʻi Loma pēkani. Ke feingaʻi ko ia ʻa e tau ko ia ʻi he lelei pea mo e kovi. Mahalo pē ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ʻomi ʻe ʻofa pē ʻoku kiʻi maama atu ʻe Melino. Mālō. Poupou atu. Mālō e tali lelei e fakakaukau. Tufunga. Ngalingali ko e foʻi fananga nai eni. ʻOku ke tui nai, ʻoku ʻi ai ha ʻaho ʻe fakamālohiʻi ai e Sāpate? Talanoa mai ange kātaki. Mālō ʻaupito ʻe Melino ʻi maʻu faingamālie. Ka ʻoku ou tui ʻi he foʻi fehuʻi ko eni ʻoku ne hanga leva, ʻoku hangē pē haʻane hanga ʻo fakafehuʻia mai au, ʻoku fēfē ʻeku tui ki he folofola. Pea ʻoku ʻikai ke u pehē au ia ʻio, ʻoku foʻi fanongo talanoa. Ka ʻoku makatuʻunga mei heʻeta ʻilo, mei heʻeta tali ʻio ki heni, ʻi heʻeta ʻiloʻi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou talanoa he folofola. Pea lau tefito ko ʻetau talanoa eni he kikite, talanoa ko ia Taniela vahe 2. Naʻe ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo lay out kia Taniela pea Nepukanesa he taimi ko ia. Teʻeki ai ke hoko e ngaahi ʻū meʻa kātoa, ki he ngaahi pule kotoa ʻe tukuʻau mai he hisitōlia ʻo e māmani ko eni. Pea kapau leva naʻe hoko kotoa ai e ngaahi tuʻunga kotoa ko ia mei Pāpilone, ki Mītia mo Pēsia, ki Kalisi, ki Loma. Pea tau aʻu eni ki he hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai Faifekau ki he ngaahi puleʻanga ko eni ʻe 10 pē ʻi he vaʻe. Tā ʻoku mahino leva kiate kitautolu ko e meʻa pē ko eni ʻoku toe ia ʻi he misi ko eni ke teka mai e maka ko eni pe ko e kolo māʻoniʻoni. Pea ʻi heʻene pehē leva, heʻikai ke hoko mai e kolo māʻoniʻoni kae ʻoua leva kuo fakamahino ko fē meʻa ʻoku ta tuʻu ai. Kae ʻoua leva kuo mahino ko fē leva ʻa e Sāpate pe ko e, ʻa e tui ko ē ʻoku moʻoni. ʻI he tuʻunga ko eni ko fē Sāpate ʻoku moʻoni. Moʻoni, ko e taimi ia ko ē te tau talanoa kitautolu mo e tui ko ē ʻoku tau maʻu ʻi he tui faka-Kalisitiane, ʻi he fakahinohino ʻa e folofola, ko e Sāpate eni. Ko e taimi ko ē ʻoku haʻu e tafaʻaki ko ē ʻe taha ʻa e tēvolo ia, ʻo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa moʻoni te ne ʻomai pē mo e foʻi ʻata ʻe taha. Ka ʻoku makatuʻunga pē ia mei heʻetau feohi fakafoʻituitui pē mo e ʻOtua. ʻOku makatuʻunga pē ia mei heʻetau ʻilo e folofola, te tau maʻu ai e tali, ʻio ʻe hoko. ʻE hoko mai e taimi ko eni. ʻOku ʻikai ko ha foʻi fananga eni, ka ko e meʻa mahuʻinga eni, ʻoku fiemaʻu ke tau, ʻoku ʻikai ko ha fakamanavahē eni kiate kitautolu. ʻOku ou tui ko e meʻa eni ʻoku tonu ke tau excited tautolu ʻe hoko mai. Pea kapau ʻe hoko mai ʻoku tau mateuteu, te tau lau ʻe tautolu ia ko e tāpuaki kiate kitautolu, koeʻuhi ʻoku tau ʻiloʻi kuo mei hoko mai ʻa e puleʻanga ko ē kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu maʻa kitautolu. Mālō. Poupou lahi ki he fakakaukau. Ka hoko mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ʻetau lēsoni, ʻa e Tuʻapulelulu, ʻulu e ʻaho ko eni, ko e manu fekai mei he fonua. Kātaki pē muʻa Faifekau Samisoni Lolo, talanoa mai ange ki he manu fekai fika ua, ʻoku talanoa ki ai e tohi ʻa Fakahā vahe 13. Mālō ʻaupito, Melino, ē. Pea ʻofa pē ʻoku maama atu e ngaahi fakamatala kuo ʻoatu, hangē ʻoku ngaahi fehuʻi mamafa ʻoku ʻomai ki he motuʻa ni. Kae kehe, tohi ko ia Fakahā vahe 13, veesi 11 ki he 18, ē. ʻE toki lave atu ʻo lau, Fakahā vahe 11, veesi 1 ki he 18. Fakahā vahe 13, veesi 11, pea mo e veesi 12. Pea ne u mamata ki he manu fekai ʻe taha ʻoku ʻalu hake ʻi he fonua, pea naʻe ʻiate ia ʻa e nifo ʻulu ʻe ua. Naʻe hangē ia ko e lami. Fakatokangaʻi ange eni. Manatuʻi e ngaahi manu fekai ko ē naʻa tau sio ko ē ki ai kimuʻa. Naʻa nau ʻalu hake pē pea mei he vai, tahi. Feituʻu kakaiʻia. ʻA ia ko e engine ko e whale ko e feituʻu naʻe kakaiʻia ʻi ʻIulope ia. Ē? ʻA ia ko e opposite eni ko e manu fekai eni ʻe taha ia, naʻe ʻalu hake mei he fonua. ʻA ia ko e fehangahangai ʻo e feituʻu kakaiʻia, lea, tokolahi, ʻi ʻIulope. Fakatātā pea mo e feituʻu mo e fonua ko ē naʻe ʻalu hake pea mei ai eni ia, ʻalu hake ʻi he fonua. ʻA ia ko e feituʻu eni ia, ʻikai ke tokolahi ia. Ē? ʻIate ia e nifo ʻulu ʻe ua. Sai, ko e nifo foki ʻoku ne ʻomai ko e mafai. Fakatokangaʻi ko e ngaahi nifo ko ē ʻe 10 ko ē naʻe ʻi ai mo e ngaahi pale ʻa e kalauni. Ko e ngaahi tuʻi ia, ngaahi puleʻanga. Ko eni ia ʻoku ʻikai ko ha puleʻanga fakatuʻi ia. Ka ʻoku ʻi ai e mafai ʻe ua ia ʻoku ne maʻu, ko e nifo ko e mafai. Sai, toe talamai leva hangē ko e lami. ʻA ia, ʻikai ke hangē ko e monumanu ko ē, ke hangē ko e laione, matuʻotuʻa, hangē ko e pea, lēpati, pehē foki he monumanu fakailifia ko ē. ʻA ia ko e ngaahi monumanu matuʻotuʻa ia, ʻa ia ko e ngaahi puleʻanga motuʻa ia ko ʻIulope. Ko e puleʻanga foʻou eni, young, ko e kiʻi lami eni. ʻOku ne hanga ia ʻo fakataipe mai ʻa e lami ko e lami pē taha ʻoku tau talanoa ki ai ko Kalaisi. Ka ʻoku hangē ko e lami ʻoku fakapuli mai ai ʻa e mafai ko eni. Pea naʻa ne lea ʻo hangē ha fuʻu ngata. Pea fai ʻe ia ʻa e puleʻanga, fai ʻe ia ʻa e pule kotoa pē ʻo e ʻuluaki manu fekai naʻe ʻi muʻa ʻiate ia. Sai, manatuʻi foki naʻa tau sio ki ai ʻanenai. ʻA ia leva, holofa hifo ko ē 1798. ʻA e feinga leva e tēvolo, ʻuhinga kuo pulia hifo e mafai naʻa ne ngāue ai, te toe ngāueʻaki ha mafai ʻe taha ke ne meʻangāueʻaki. Manatuʻi foki ko e tēvolo pe ko e ngata ʻoku ne ngāue pē he mafai. Ē? Ne ngāue ko ē ki Loma. Ko eni ia, kuo ʻosi foki ē he 1798. ʻA ia leva e mafai pule ʻe taha te ne toe ngāueʻaki. Naʻe ʻi muʻa ʻiate ia, ʻo ne fai ke hū ʻa māmani mo kinautolu naʻe lava ki ai e tufunga, ke loto ʻa māmani mo kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi ai, ki he ʻuluaki manu fekai. ʻI he hā? ʻI he taimi ko ē moʻui ai hono lavea, naʻa ne mei mate ai. Sai. ʻA ia ʻoku ne hanga mai leva ʻo ʻomai e ngaahi ʻulungaanga ko eni. Nifo ʻe ua. ʻA ia leva ko e ongo nifo ko eni ʻe ua, ʻoku ne hanga ia ʻo fakafofongaʻi mai e mālohi pe ko e mafai ʻe ua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ko e puleʻanga fakatuʻi eni. Ka ʻoku ne ʻomai pē ko e civil freedom, ko e puleʻanga tauʻatāina eni. Civil, land of the freedom. ʻOku ʻikai ke ngata ki ai, ko e ʻū mafai ʻe ua ko eni, puleʻanga ʻoku tauʻatāina, ʻoku ʻikai ke puleʻanga fakatuʻi, pea mo e puleʻanga ʻoku tauʻatāina e puleʻanga fakalotu. Tauʻatāina e lotu ʻi he puleʻanga ko eni. Sai, pea ʻoku ou fakatokangaʻi ange foki ʻi he manatuʻi foki he 1798. Naʻe lavea foki ai, ē? Pea ʻoku ne fai leva e mālohi ko eni. 1798 naʻe holofa ai ko eni e Loma fakalotu. ʻA ia leva ʻe toe ʻalu hake leva e pule ko eni ia, ʻi he laine ko eni 1798. ʻI ha feituʻu ʻikai kakai ia, ko e puleʻanga melino eni fakataipe ki he kiʻi lami, young, ko e puleʻanga lepapulika ʻuhinga ʻoku fakapuleʻanga, tauʻatāina e lotu, tauʻatāina pea mo e kakai. Ē? ʻIkai ke ngata ai, talamai te ne maʻu ʻe ia pea mo e fuʻu mafai fakamāmani lahi. Tatau pē pea mo e mafai ko eni ko e manu fekai ʻuluaki. Sai, ko e ʻulungaanga ʻe nima ko eni. ʻOku ʻikai ke toe ha puleʻanga ia te ne toe fakatatau ki ai, ka ko e puleʻanga ʻAmelika. Ko eni, ko e kikite foki ko eni naʻe ʻai ko eni pē ke ʻilonga, pe ʻiloʻi ʻa ʻAmelika ia. Ē? Naʻe ʻiloʻi ʻa ʻAmelika ia ʻi he 1620, ʻi he ʻalu ki ai kau hola ko eni pea mei ʻIulope. Vaka ko eni ko e Mayflower, naʻe ʻilonga ko e kau pilikimi eni. Naʻa nau ʻalu ʻo ʻiloʻi e fonua ko eni pehē ke nau nofo ai, ke nau liliu e puleʻanga ko eni. Sai, ko e tauʻatāina ʻi he ʻaho 4 Siulai 1776. Ko e kamakamata eni ko ē ʻa e puleʻanga ʻAmelika eni. Naʻe leva ʻene, tali leva ʻene konisitūtone he 1789. Pea ʻalu leva he 1791 ʻalu ki he 1798, kuo ʻiloʻi leva kuo kau leva ʻAmelika ʻi he ngaahi meʻa fakapuleʻanga, ngaahi puleʻanga māmani. Fēfē taimi ni? ʻIkai ko e puleʻanga tuʻumālie taha. Pea ko e puleʻanga mafi fakakautau lahi taha. Ka ʻoku ʻomi foki eni ko e manu fekai ko ē mei he fonua, te na ngāue vāofi foki naua ia pea mo e manu fekai ko ē, pea mei he tahi pe ko e mei he vai. ʻAmelika, pea mo e Vatikana. Na ngāue fakataha. ʻA eni ko eni ko ē te ne hanga ko eni ʻo fakahoko ko eni, ʻa e mafai ko eni. ʻOku talanoa ko eni ki ai ʻetau lēsoni pea mo e folofola ko eni. ʻOku talanoa te ne hanga fai e fuʻu fakatanga ko eni, ke fai ke lotu ʻa e faʻahinga tangata ko eni ko ē ki he manu fekai. ʻOku ou tui pē mahalo ʻoku ou tali atu ʻa e fehuʻi ko eni, ki he manu fekai hono ua ʻoku talanoa ki ai e tohi ko ē ʻa Fakahā, ko e puleʻanga ʻAmelika ia. Mālō ʻaupito Melino. Mahino, mahino lahi ʻaupito e fakakaukau. Tufunga, kiʻi kātaki fakamolemole muʻa ka ke talanoa mai ange ki he tuʻunga fakapolitikale ʻa ʻAmelika, pea mo e anga hoʻo sio ki he lave ʻa e kikite, ko e ʻīkale, ko e manu fekai fika ua ia, ʻoku ʻalu hake mei he fonua. Mālō ʻaupito e Melino, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito e talanoa ʻoku fai he faifekau he tuʻunga ko eni. Kae fakatatau ki he tuʻunga fakapolitikale ko ē ʻa ʻAmelika, mo e anga e sio ki he anga ko eni e lau ʻa e kikite. Ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻomi, pea ʻoku ou tui naʻe talanoa pē ki ai e faifekau, ki he anga e felāveʻi e ongo manu fekai ʻe ua ko eni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahino, ko e mafai, ʻoku tau talanoa foki ki he ʻū meʻa ko eni, ʻoku tau talanoa ki he mafai. ʻA ia, ko e mafai ko eni ʻoku ʻomai pea mei he manu fekai ko hono ʻuluaki ʻo ʻoange ia ki he manu fekai hono ua pe ko ʻAmelika. ʻA ia ʻe tau fakatokangaʻi ko e meʻa ko eni ʻe lave ki ai e faifekau. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ʻi māmani ʻe ilifia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ʻi māmani ʻoku ne maʻu e respect ʻa e kakai. Ka ko ʻAmelika. Pea ʻoku ou tui neongo ʻoku fai e ngaahi felauʻaki he ngaahi puleʻanga kehekehe. ʻOku ʻi ai e talanoa ki he fekauʻaki pea mo Siaina mo e hā fua. Ka ko e meʻa ʻoku tau hanga tautolu ʻo fakatokangaʻi. Mei hoko e ngaahi puleʻanga ko ē ko ha meʻa pē ke taki halaʻi ʻetau tokanga mo ʻetau fakakaukau ka ko ʻAmelika eni, ʻa ko e lami eni ko ē ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai ʻa e faifekau. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ki he fakakaukau ko eni. Ko ʻAmelika, ʻoku tau sio ko e meʻa ʻoku ʻiloʻi ko ʻAmelika he taimi ni, ko e puleʻanga ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi. Naʻe pehē foki ʻe George W. Bush, ko e watchdog ia ʻoku ne hanga ʻo siofi holo, you know, ke tokangaekina e ngaahi puleʻanga iiki ko eni ʻoku fakaehaua e ngaahi puleʻanga lalahi. Ka ʻoku ne tohoakiʻi leva ai ʻoku sio māʻolunga e ngaahi puleʻanga kotoa pē ki ʻAmelika. Ka ko e talanoa ko ē ʻa e folofola ʻoku ne hanga ʻo fakamahino kiate kitautolu ia. Ko e manu fekai ia ko eni ʻoku tuku ia ki ʻAmelika pea ʻoku ou ʻilo ko e ʻīkale ia ko ʻAmelika ia. ʻA ia ʻoku mahino ʻe ʻi ai e ʻaho ia, ko e tokotaha eni, ko e puleʻanga eni ʻoku sio māʻolunga ki ai e ngaahi puleʻanga vaivai ki hono tokonia kinautolu ʻi he ʻaho ia ʻe tuʻutuʻuni mai ia kiate kinautolu. Kuo pau ke nau muimui nautolu ʻo hangē ʻo fakatatau pē ki he lau ko ē ʻa e kikite. ʻE ʻi ai e ʻaho ia ʻe tafoki hake ia mo e mafai ko ē ʻoku ne hanga ʻo maʻu. Ka kiate au hangē ʻi he ngāue ko ē ʻoku ne fai he taimi ni, ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi ke ne maʻu e loto e fanga ngaahi puleʻanga kehekehe. Koeʻuhi ke hokosia e taimi ko eni ʻe fulfill ai ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e kikite ko eni ʻoku talanoa ki ai e folofola. ʻOku ou tui ʻoku fakamālō pea ʻoku hanga ʻe he faifekau ʻo fakamaʻalaʻala pea ne fakakakato. Pea ka toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe ke tali atu e fehuʻi, tuku pē ʻa e meʻa mo ke faifekau ke ne toki hanga ʻo fakakakato. Mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie. Mālō. Mālō lahi ʻaupito. Ko ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau lēsoni, ʻoku kole pē ki he tangataʻeiki faifekau, Samisoni Lolo, ke kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni ki he uike ni. Mālō ʻaupito tangata, melino pē ki he tehina ko eni, māfana ʻetau ako pea fie fakamāʻopoʻopo pē ʻe au ia e fakakaukau ko eni, mahino pē tuʻunga ko ē ki ʻAmelika, ko e puleʻanga pē eni ʻe taha ko e mafai ʻoku ʻi he kakai, tauʻatāina mo e lotu. Ka ko e taimi ko ē te ne hanga ʻo fakahoko eni, ʻe toe tuku mai pē ki he kakai ke nau fakahoko eni te ne pule. Ka ʻoku ou fie ʻomi pē e talanoa ko ē ʻa Taniela vahe. Hili pē ko ia e mamata ko eni ʻa Nepukanesa ko eni ki he fuʻu ʻīmisi naʻe ʻulu ko e koula pea siliva pea palasa pea ukamea, ukamea pea tuifio pea mo e ʻumea. Pea ngalo ia ai hono interpret ko eni ʻuhinga e ʻīmisi. Taniela vahe 3 pē tuʻutuʻuni ia ke langa e fuʻu, faʻu e fuʻu ʻīmisi. Fuʻu ʻīmisi ko eni koula ʻataʻatā pē pea mei ʻolunga ki he ʻulu ki he vaʻe. Pea ne tuʻutuʻuni leva ke fai e lotu ki ai. Counterfeit, ko ha meʻa ʻoku ngali moʻoni, ʻoku ʻikai ke pehē ke tāmateʻi ʻaupito ʻenau lave ko ē ʻanenai he kamataʻanga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku loi. Ko e talaange ko e ʻulu pē koula. Sai. Ko e counterfeit leva talaange, hanga leva ʻe tuʻutuʻuni koula ʻataʻatā pē. ʻA ia ko hono kiʻi mioʻi pē, hā pē ke. Pea ne tuʻutuʻuni leva ke fai e lotu. Lotu kotoa e ngaahi puleʻanga ki ai. Naʻe ʻi ai pē toko tolu ai, Sataleki, Mesake, ʻApiteniko. Naʻe ʻikai pē ke nau lotu nautolu ki ai. Naʻa nau hanga pē ʻo fakahā ʻenau loyalty ki he ʻOtua. Mo ʻenau commitment, mo ʻenau tukupā ki ai. ʻA ia leva ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ko eni. Ko e Sāpate ʻo e ʻOtua, fai ʻaki ko e fakaʻilonga taʻengata ia ʻa e ʻOtua ke ne fakatupu, mafai fakatupu. Mo e Sāpate, ko e manu fekai. Heʻikai ke tau hanga kitautolu ia, mo haʻatau faʻahinga ouau, ha lahi taha haʻatau faʻahinga ouau, pe hanga he tangata ʻo toe fakamāʻoniʻoniʻi ha ʻaho. Talangata pē ʻi he ʻaho ʻe taha naʻe fakamāʻoniʻoniʻi ko ē ʻe he fakatupu. We cannot make a day holy, ʻetau ngaahi ouau. Tatau ai pē pe ko e hā ʻene fakalaumālie, heʻikai pē pea heʻikai te ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi. Tau māʻoniʻoni, tatau pē pea mo e konga holo fakalielia. Pea ka aʻu atu ki he ʻaho ko ē te tau fai ʻetau fili hangē ko Mesake, ʻApiteniko. Ke lī ki he loto afi. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe toko fā ʻaki. Pea ko e meʻa tatau te tau fehangahangai mo ia ʻi he fakatanga ko eni ʻe hoko. Ka ko e fakafetaʻi, ʻi ai pē kakai ʻa e ʻOtua, hangē ko e toko tolu ko eni, te nau tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ka lī ki he loto afi, ko e ongoongo lelei ʻe ʻi ai e ʻOtua. Ko ʻene palōmesi ia heʻikai te ne hanga ʻo liʻaki koe. Heʻikai te ne hanga ʻo liʻaki au. Kapau te ke talangofua kakato. ʻO tukupā ia, pe ko e blind faith, tui pē ʻo ʻalu ai pē. ʻE ʻi ai e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamoʻui koe pea ne hanga ʻo fakamoʻui au. Fakafetaʻi pē ko hotau haoʻanga pē. Fakatapui kinautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola, ko e moʻoni ia. Tuku pē muʻa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo faitāpuekina kitautolu, pehē foki ki he ngaahi ako ʻoku tau fakahoko. Mole ke mamaʻo, ke fakalavea tangata. Ko e ʻOtua, ʻoku ne ʻofa ia ki he kakai kotoa pē, ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻaho ʻoku ne ui mai ki he tangata kotoa pē, ke fai pē ʻenau fili fakafoʻituitui. ʻIkai ʻaupito ke fakafepakiʻi ʻe ia ha tangata, ko ʻene fakafepakiʻi ki he faʻahinga faʻunga, ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ke fai e fakafepaki ki he ʻOtua ʻo e fakatupu. Ko e fili ʻoku ʻaʻau, ʻoku ʻaʻau pē ia. Mahalo ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ia, Melino, ki heʻetau lēsoni ko eni. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Kātaki pē muʻa Tufunga, ka ke fakaʻosi mai ai pē ʻetau ako lēsoni, ke tau lotu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi ko hoʻo kau pea ke fakalea hoʻo folofola he efiafi ni. Lava ai ke mau fanongoa totonu pē ʻa e ʻAfiona. Naʻe ʻikai ke ke tukuange ke fakapulipuli. Ka naʻe hiki pea naʻe kikiteʻi e ngaahi tuʻunga kotoa ko eni. Koeʻuhi ke mau lave ʻiloʻi ki ai faʻahinga ʻo e tangata. Ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo hanga ʻe he fili, ko e tēvolo ʻo fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ai he houa ko eni ʻe Tamai. Koeʻuhi ko e laumālie ʻoku fai ʻaki e talanoa he efiafi ko eni. Ko e talanoa ʻoku ʻikai ko haʻamau feinga ke fakalaveaʻi ʻa e faʻahinga tafaʻaki. Ka ko ʻemau talanoa ki he moʻoni, ko e moʻoni ʻo e folofola. Pea ko e moʻoni ko ia te ne hanga ʻo fakatauʻatāina kimautolu. Ko ʻemau lotu pē ia ʻEiki ke kau muʻa ia. Fai tāpuekina kimautolu, ʻoku mau fai e pōtalanoa ʻo e efiafi ni, faifekau, pea foki tokoua ko eni ʻoku mau feohi he efiafi ni. Fai tāpuekina foki mo kinautolu ʻoku nau fanongo mai he ope ki he polokalama ni. Tuku ange muʻa ke hoko ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni ko ha meʻa ke ne poleʻi kimautolu. Ka ʻilonga kuo hoko e ʻaho ko ia, ko fē nai e meʻa te mau tuʻu ki ai? Ko e ongoongolelei kuo hanga ʻe he faifekau ʻo toe fakamanatu kiate kimautolu. ʻA e ʻaho ko eni naʻe tuʻu faitotonu ai ʻa e toko tolu Hepelū ko eni. Pea neongo ko e tuʻunga ē naʻe aʻu tautea kinautolu ke lī ki he fōnise afi. Ka ko e ongoongo fakafiefia, naʻe ʻikai ko kinautolu pē naʻe ʻi ai ka naʻe ʻi ai e ʻAfiona. Ka kuo ʻomai ʻa e loto lahi mo e tāpuaki ai kiate kimautolu, ka mau ka tuʻu faitotonu pē ki he ʻAfiona. He ʻikai te mau tuʻu tuēnoa ʻi ai, ka te ke ʻi ai mo kimautolu. Pea ko e tāpuaki ʻa e efiafi ko eni mo e ako folofola ʻoku mau fai, ʻoku mahino he ʻikai te ke hanga ʻo liʻaki kimautolu ha taimi. Ka ko e fili kuo pau pē ke mau fili he ʻaho ni, ko fē meʻa ʻoku mau tuʻu ki ai. Ke mau kau ki he ʻAfiona, ke mau tauhi ʻa e folofola mo e finangalo ʻo e ʻAfiona, pe ko ʻemau muimui ki he fokotuʻutuʻu ʻa e tēvolo. Mau lotu ʻe Tamai, ʻomi ʻa ho Laumālie ʻo fakafonu ʻaki kimautolu. ʻOmi ʻa e mālohi kiate kimautolu ke fai ʻaki ʻemau fili ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Fai tāpuekina kotoa kimautolu, pea foki kinautolu ʻoku nau fanongo mai ki he polokalama ni. Mau fakaʻamu pē Tamai ke tau feʻao mo koe, ke kau ʻi heʻemau fili ʻi he ʻaho kotoa pē Tamai, ke mau kei fili pē ki he ʻAfiona. Tuku haʻo melino mo hoʻo kelesi ke kau haʻi fakaʻutaha ʻaki kimautolu, pea ʻilo ʻaki kimautolu ko e fānau pē ʻa e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou fie fakafofongaʻi e ongo faifekau ʻa e fakamālō lahi, pea mo e fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu ʻi he fanongo tuku hoʻomou taimi, ka tau kaungā feohi ʻi he fevahevaheʻaki ʻo ʻene folofola. Ko e lotua mo e fakaʻamu naʻe hifo e Laumālie ʻo ne fakamaama e fakakaukau, pea ne takimuʻa. Pea ko e fakaʻamu ia, hoko e folofola ʻoku fai hono akonekina he houa ni, ko e akoʻanga ia kiate kitautolu, pea mo e teuteu atu ki he fepaki ʻoku ʻamanaki hoko he māmani. Talamonū atu he toenga hoʻomou ngaahi uike, pea mo e fakaafe ke tau toe kaungā kau fakataha ʻi he ako e lēsoni he uike kahaʻu. Tuʻa ʻofa atu.